Ada orang lain olahraga cuma for baselfie. So pake baju olahraga mar nda basuar. Jalan-jalan. Mar torang pe topik hari ini tentang masa depan olahraga Sulut di KONI yang baru. Iya. Jadi baru-baru ini kan dorang ada tapili ketua KONI baru. Ada tapili kang, dorang ada, setelah dorang ada apa kote, pemilihan. Pemilihan ketua pengurus baru, pengurus baru. Kang. Dorang ada apa? Dorang tim, dorang ada apa, depe calon-calon ketua KONI, dong so kase ini, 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 ya akhirnya terpilih, toh? Iya, terpilih. Karena kan baru-baru KONI ini kan, KONI kan Sulawesi Utara ini sebagai wadah induk organisasi cabang olahraga yang independen, berintegritas, toh, komitmen dan konsisten. Iya. Supaya mencapai apa? Prestasi, no? Prestasi dari di berbagai olahraga. Baru depe nama Komite Olahraga Nasional Indonesia. Jadi depe induk memang katu itu. Iyo, jadi ini katu amanah dari Pak torang pe Pak Gubernur Sulawesi Utara. Iya. Jadi dorang menyiapkan perencanaan so matang toh untuk fasilitas olahraga, baik sarana prasarana olahraga. Nah, ini nantinya ini Sulawesi Utara ini boleh menjadi daerah apa, untuk daerah sport turis persiapan tuan rumah PON. Persiapan PON. Jadi memang katu banyak toh, sama dengan katu apa yang so, memang ada yang so terganti, tergantikan toh ke depe ketua KONI. Cuma apa yang tu ketua-ketua lalu dia bikin bagus, pertahankan atau lanjutkan. Iya toh. Kalau tu ada yang tu biasa, ya torang tinggalkan, no, torang bikin tu supaya itu lebih bagus. Lantaran dulu ini prestasi olahraga di Sulawesi Utara, aduh, kalau pigi di PON, dia bawa kemari medali banyak. Tergantung depe apa, pimpinan katu ini, gubernur ini kan dia rupanya suka olahraga. Suka olahraga. Jadi so apa, siapkan ini langkah-langkah strategis toh untuk supaya semangat nang ini olahragawan toh harus kasih semangat. Iyo. Jadi ini arahan dari gubernur ini Sulawesi Utara. Jadi siapkan cabang-cabang olahraga unggulan di Sulawesi Utara. Karena ada 10 besar, dorang apa kata ini, di PON kan baru-baru masuk 10 besar. 10 besar, iya. Jadi memang katu apa, ada orang bilang ada yang olahraga-olahraga yang diutamakan. Bukan berarti olahraga lain nyanda. Jadi gubernur katu apa, ada yang olahraga misalnya tinju, masuk berapa besar toh di seluruh Indonesia di PON. Jadi gubernur berharap ini semoga di PON ke-22 tahun 2028 bisa masuk 10 besar. Iyo, lebe banya le kalau untuk le lima besar le. Lantaran prestasi-prestasi dulu terkenal sekali di Sulawesi Utara deng tinju. Tinju. Uduh, sapa nyanda tu Makawimbang bersaudara dulu. Iyo toh. Deng apa, Adrianus Tarore, Bonik Sawehu. Bonik Sawehu. Sawehu, iyo. Memang katu membawa harum nama daerah deng negara. Iyo toh. Jadi itu 10 apa, 10 cabang olahraga itu ada tinju, Muay Thai, ada bridge, catur, selam, hapkido. Iya. Ada pencak silat yang ini Piala Gubernur nanti dang, deng ada lagi tinju nanti ada Piala Gubernur. Kemudian kickboxing, kemudian karate, toh? Deng ada cabang-cabang olahraga apa lain toh? Dulu apa, atletik juga, aduh, pernah tu 4 kali 100. Iya tuh, orang tu 100 meter sampe 5 kilometer. Aduh, ada katu samua. Samua ada. Lebih bagus itu sama torang juga akui gubernur yang baru ini ada mau bikin apa, piala melalui Piala Gubernur, supaya ini olahraga-olahraga torang di tim apa, tumbuh kembangkan. Begitu, betul no. Supaya katu apa, ini atlet-atlet ini juga dorang pikir, oh, dorang diperhatikan dan harus diberikan semangat toh. Betul. Semangat le kwa bukang apa. Dulu katu ini so lama skali ya, nah. Lalu ini cerita lalu. Cerita lalu. Kong tu lagu bilang, yang lalu biar jo berlalu. Jangan ngana ungkit-ungkit, ungkit lagi. Ini memang musti kase inga, jang sampe terjadi ulang. Ketua Umum Komite Olahraga Nasional Indonesia, KONI Sulawesi Utara, masa bakti 2025-2029, Iya, dia, ya, apa lagi? Brigadir Jenderal TNI. Waduh. Purnawirawan Bonifasius Jerry Waleleng. Waleleng. Apa ngana? Nah, ya, so itu memang disiplin kata orang. So itu tu laeng-laeng tu umpamanya ada tu cabor-cabor, cabang-cabang olahraga tu. Jangan ngoni macam-macam. Iyo. Iyo tu. Mar itu juga torang musti rise inga. Kalau torang suka berprestasi, jangan cuma mo bilang-bilang, kase iming-iming. Deng depe pelatih le musti memang butul-butul. Deng depe sarana tampa latihan le, depe pelatih atau depe coach atau depe apa kong dapa. Ini ada anggaran untuk dorang pe kondisi tubuh, toh? Kacang ijo, susu, deng apa. Jangan cuma kase kacang ijo, susu deng telur, nda. So itu no, so bilang, oh, nanti mo kase kacang ijo, susu dan telur. Cuma kacang ijo, sasadiki le itu telur deng kacang. Ada rubus. Iya. Ya, nak masa-masa. Jadi itu di apa, setelah terpilih ini, apa, Pak Brigadir Jenderal TNI Purnawirawan Bonifasius Jerry Waleleng, dia katu ada depe sambutan dang, dia mengajak katu seluruh elemen olahraga Sulut untuk selalu bersatu. Iya. Bekerja keras memajukan dunia olahraga di Bumi Nyiur Melambai. Kalau nyanda bersatu ya, ya susah. Nyanda. Iya. Kalau saling menjatuhkan ya nyanda mo maju. Pak Jerry Bonifasius, jang lupa kasiang dorang pe sarana tampa latihan. Tampa latihan. Taru kira akang, jang depe karpet so robe-robe. Iyo. Bagaimana ngoni mo tuntut dorang pe prestasi? Betul. Kong sedang kalau di bulu tangkis, sedang mo sadia kamari reket, depe senar kurang Di bulu tangkis. Umpamanya. Bulu tangkis itu tu reket sedia sandiri-sandiri. Iyo. Mar kalau for latihan sto ada, no? Ada, iyo. Jang kasiang so senar so putus, dong kurang da sambung deng goro. Nah, mungkin lah. Asal-asal jo ngana. Atau tinju, depe sarong kurang da robe-robe. Bagaimana dorang kasiang mo maju? Kalau dia katu dorang taru kira akang depe apa dorang ja bilang itu? Sarana prasarana. Depe prasarana deng sarana. Samua katu musti taru kira akang. Jadi katu torang pe ketua KONI dia bilang no, soi katu deng depe mandat dang. Dia mo berusaha katu sekuat tenaga supaya ini olahraga di Sulut maju. Maju, iyo. Tapi bukang dia sandiri yang mo kase maju. Tentu katu dia butuh bantuan samua teman-teman, pelatih, apa, samua pengurus yang ada di KONI. KONI, samua itu saling membantu. Harus membantu, mar kalau nyanda baku bantu ya. Deng depe orang tua juga, Tin. Kadang-kadang juga kan orang tua dia bilang, "Aduh, ngana tapili mo pigi di prapon, dah sudah jo." Sebenarnya dorongan dari orang tua juga itu perlu. Betul.